M Meg di lat esther perek alef. ויהי בימי אחשורוש הוא אחשורוש המולך מהודו ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם כשבט המלך אחשורוש על כיסא מלכותו אשר בשושנה בירה בשנת שלוש למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומאות יום ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביטן המלך חור כרפס ותכלת אחוז בחבלבוץ וארגמן על גלילי כסף ועמוד שש מיטות זהב וכסף על ריספת בלהד ושש ודאר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים וינמרחו رف كي يدها مالك بهاشتيا هدات ان هنسكي هن يسدها مالك عالقل رف بطلا اسود كيرتون ايش في ايش جام بشتي همالك عسى تامشت نشيم بيت هم ماركوت اشر لا مالك هاش verosh الشبيعي كتب لبها مالك بيايين اما لما همان بزت هرونه بكتابه افاكتا زت هر بهار كاس شي عتا המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר המלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמאן

ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל <מח> מלכותו <מח> כי רבה היא וכל הנשים ייתנו יקר לבעניהן למי גדול ועד קטן ויתבעת הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש סורר בביתו ומדבר כלשון עמו